Paraleipomeno 2 pene 10. Te ʻāti ʻĪteraʻera i te haʻaputuputuraʻa i Tetema, e faʻaariʻi ia Rehopoama. Haere atu ra Rehopoama i Tetema. ʻUa hope hoʻi tō ʻĪteraʻera atoʻa i te tae mai i Tetema, e faʻaariʻi iāna. ʻIte aʻera Ieropoama a Nepata i ʻAifiti, i horo hoʻi ʻoia i reira, i te aro o te ariʻi ra ʻo Toromona. E ʻua pohe Toromona, ʻua hoʻi mai ra Ieropoama mai ʻAifiti mai. ʻUa tiʻi atu ra rātou iāna e haere mai i te ʻāpoʻoraʻa. ʻUa haere mai ra Ieropoama, e ʻo ʻĪteraʻera atoʻa, e parau ia Rehopoama nā ʻō mai ra. Teie aha roa tō te tuto a tō metua i niʻa ia mātou? E tēnā na, e faʻahuru māmā na ʻoe i tā mātou ʻohipa rahi i tō metua ra. E te tuto teie aha tāna i tuʻu mai i niʻa ia mātou, e faʻaroʻo mātou ia ʻoe i reira. ʻUa parau mai ra ʻoia ia rātou. E hoʻi mai ā ʻoutou i ʻō nei iāʻu nei, ia ruʻi toru aʻe. Reva atu ra taua mau taʻata ra. ʻUa ui atu ra te ariʻi ra ʻo Rehopoama i te mau taʻata paʻari, e tiʻa i mua i tāna metua ia Toromona, ʻa ora ai ʻoia ra, nā ʻō atu ra. E nāhea tāʻu parau ʻia parau atu i teie nei feiā? ʻUa parau mai ra rātou iāna, nā ʻō mai ra. ʻIa hāmani maitaʻi ʻoe i teie nei mau taʻata, e te au ra tā ʻoe parau ia rātou, e ʻia parau atu ʻoe ia rātou i te parau maitaʻi, e riro rātou ei tāvini nō ʻoe e a muri noa atu. ʻUa faʻaruʻe ihora rā ʻoia i te aʻo a te feiā paʻari i tuʻu mai iāna ra. E ʻua ʻite faʻahou atu ra i te parau a te mau taʻata ʻāpī, hōʻē ā paʻari atoʻa ra e ʻoia iho, e ʻo tei tāvini iāna iho. ʻUa parau atu ra ʻoia ia rātou. E nāhea vau ʻia parau atu i teie nei mau taʻata, ʻo tei parau mai iāʻu nei, tei nā ʻō mai ē. E faʻahuru māmā na ʻoe i te tuto i tuʻuhia mai e tō metua i niʻa ia mātou nei. ʻUa parau mai ra taua mau taʻata ʻāpī hōʻē ā paʻari atoʻa ra e ʻoia iho ra, nā ʻō mai ra. E nā ʻō ʻoe i te parau atu i te mau taʻata i parau mai iā ʻoe ra. ʻO tei nā ʻō mai ē, e teie aha rahi tō te tuto a tō metua i tuʻu mai i niʻa ia mātou. E faʻahuru māmā mai rā ʻoe ia mātou nei. E parau atu ʻoe ia rātou. E rahi hua tāʻu rima iti nei i te tauʻupu o tāʻu metua. ʻUa tuʻu ā hoʻi tāʻu metua i te tuto teie aha i niʻa ia ʻoutou, e rahi hua rā tā ʻoutou tuto iāʻu. ʻUa pāpaʻi tāʻu metua ia ʻoutou i te pāpaʻi mau, e pāpaʻi rā vau ia ʻoutou i te ʻote repe. ʻUa haere mai ra Ieropoama e te taʻata atoʻa ia Rehopoama ra i te ruʻi toru, tā te ariʻi hoʻi i parau mai ra. ʻA nā ʻō ai ra ē, e hoʻi faʻahou mai ʻoutou ʻia tae i te ruʻi toru. ʻUa parau ʻiriā mai ra te ariʻi ia rātou. ʻUa faʻaruʻe hoʻi te ariʻi ra ʻo Rehopoama i te aʻo a te mau taʻata paʻari. E ʻua parau atu ra i te parau a te mau taʻata ʻāpī ra, nā ʻō atu ra. ʻUa faʻateiaha hoʻi tāʻu metua i tō ʻoutou tuto. E rahi hua rā tāʻu i te teiaha. I pāpaʻi ā hoʻi tāʻu metua ia ʻoutou i te pāpaʻi mau, e pāpaʻi rā vau ia ʻoutou i te ʻote repe. ʻAita atu ra te ariʻi i faʻaroʻo i te mau taʻata, tē faʻatupu ra hoʻi te Atua ra i taua parau nei, ʻia tiʻa ia Iehova te parau tāna i parau i te vaha o Ahia i Tiro ra, ia Ieropoama a Nepata ra. E ʻite aʻera tō ʻĪteraʻera atoʻa, e ʻore te ariʻi e faʻaroʻo mai ia rātou. ʻUa parau atu ra taua mau taʻata ra i te ariʻi, nā ʻō atu ra. E aha tā mātou faufaʻa ia Tāvita nei? E aha tō mātou terero i te tamaiti a Iete? E i te ʻutuāfare mau, e ʻĪteraʻera ē. E tēnā na, e Tāvita, e rohi i tō ʻoe ra ʻutuāfare. Reva anaʻe atu ra ʻĪteraʻera i tō rātou iho ʻutuāfare. ʻĀreʻa te mau tamariʻi a ʻĪteraʻera i pārahi i te mau ʻoire i Iuta ra, e hau tā Rehopoama i niʻa ia rātou. ʻUa tono atu ra taua ariʻi ra ʻo Rehopoama ia Hatorama, nō niʻa i te taoʻa ʻaufau ra. Tuʻihia ihora ʻoia e te tamariʻi a Iteraʻera i te ʻōfaʻi, e pohe roa aʻera. E mai ʻore mai tae taua ariʻi ra ʻo Rehopoama i niʻa i te pereʻoʻo e horo i Ierutarema. ʻUa ʻāmui aʻera Iteraʻera i te parau i te ʻutuāfare o Tavita, e tē taʻa noa ra rātou ei pātireia ʻē, e tae roa aʻenei i teie nei mahana. C'était votre lecture quotidienne de la Bible en langue tahitienne proposée par le Centre Média Adventiste, disponible en replay sur cma.adventiste.pf.